Jumbo, Sasa. Jumbo, Sasa. So this video today is gonna be fun and not boring like the other videos. But this one's gonna be boring too if you don't care about languages. Some of you may find boring. What's up, y'all? A couple days ago, I had an idea to make a video on a skill of mine. So every time I meet somebody new, they always ask about my skill, my special skill that I have. And then they always want, me to tell the whole backstory, and it's really a lot. And there's not one story specifically, there's just many different times of my life and just different moments of my life. So I made this video today to Storytell of why I developed those skills that I developed. So I just wanted to create this video just to do a fun video, really. I just wanted to create a fun video. And really my hope with this video that I get people that speak the language to contact me, like I guess in the comments, guide me in the language. A little not so secret of mine that most of you, some of you don't know about me is el español lo aprendí mayormente siempre en casa, aún un poco en la escuela primaria. Como soy de sangre cubana y de padres cubanos, desde pequeño siempre en casa se hablaba español. Yendo a Hialeah, yendo a la calle 8, yendo al Palacio de los Jugos y con mis abuelos y con otras personas también practicaba yo mucho. Allora, da quando memoria in casa abbiamo sempre parlato italiano. Ho avuto un nonno napoletano con il quale si faceva sempre uso della lingua italiana e che cucinava sempre spesso spinaci conditi con un po' d'olio e spezie. Moi j'ai commencé à apprendre créole haïtien par tout la pause qui a venir. Nan tout compte ma midère, nan n'importe document distrait que recevoir nan la pause. Au soit, oui, en public, en général, il y a toujours gain anglais, espagnol, à créole haïtien. Tous les mois, tenant l'école secondaire après tremblement, t'as qui te frappé Haïti significativement. En pile haïtien, te commencé à venir dans l'école secondaire moyenne. C'est comme ça, moi te gagne un pile d'amis haïtiens et moi te commencé à apprendre créole haïtien par كوتايو. بدأت أتعلم اللغات العربية عندما كنت في المدرسة الإعدادية. لقد كان بسيطا جدا أبجدية فقط بعد العبارة ورقم. كان لدي بعض الأصدقاء والمدرسين الذين كنت أمارس معهم. Taelinikan itan me aligrosa pumekane naime periegros akrisa vadidasko ston eaftu muto alfabito pos na diabaso kathe grama ke arithmos. Çocukken bir sürü Türk müziği dinlerdim. Bugün dinlediğim şarkıların adını hatırlayamıyorum ve onları bulmak çok zor. Kendime Türkçe bazı ifadeler öğrettim. Я начал изучать русский язык с изучения алфавита. Cada día aniría en línea y cercaría muchas agencias de noticias de diferentes países en diferentes idiomas. Me interesaba el catalán porque es un idioma desde donde es basa la nueva ascendencia. Después de anar a Barcelona realmente me vaig enamorar de la ciudad y de la lengua en cada mes. Gústame estudiar a historia de Península Ibérica, os cuatro reinos e as suas línguas. O galego foi mais doado a aprender porque é muito similar ao espanhol. Lin muitas noticias de Galicia. Euskara ikasteko eta interpretatzeko hizkuntza zailenetako bat izan zen. Espainian hitz egiten diren gainerako hizkuntzen aldean hain desberdina da. Edozein eraginetatik isolatutako mendeiten jatorria duen hizkuntza. Euskara ez dago munduko beste hizkuntzarekin. Desde pequeno, eu sempre tive um interesse em culturas de outros países, seus idiomas e gente. Também me ajudou que nós viajamos muito. Eu fiquei curioso em aprender depois de minha viagem a Portugal. J'ai appris le français au lycée, après le créole. À peine avais-je fini la première année de française, la prof nous informait qu'il y avait un programme d'immersion. Il s'agissait d'un camp de 4 semaines. C'est totale immersion pendant laquelle tu ne peux pas parler l'anglais. Cette expérience m'a beaucoup aidé à améliorer ma française. Ho imparato l'italiano al liceo, ma ho preso solo un anno
anno di italiano. Lu tolu ak nawet bi kampe wala di program etat ci janga about riu francophone. Ben bi beg na etat Senegal. Janga Senegal lanu it janga about lak bi wax ñun sinet. Wolof jërin man nangam am ci kampe danuy jang ani phrase ci wolof. Kañ la got sowu la kontin ci janga ñoom si mum. Balma suma wolof es kon bon. Jërëjëf. Nilivutiwa na Kiswahili wakati huo huo nilikuwa najifunza wolof. Ci ambazo zinaongea Kiswahili. Katika sehemu kubwa kama hiyo ya Afrika. Nilianza kusikiliza muziki kwa Kiswahili na kusoma habari. 我上大学时就开始学习中文。我喜欢学习普通话。普通话是很有趣。今天中文是很重要的语言。我的老师给我名字陆乐。我想学习更多普通话. Пока я учился в университете, я писал несколько уроков русского языка длиною в год. У меня есть подруга из Узбекистана. Я говорю с ней по-русски. Baru-baru ini saya keluar negeri untuk belajar di sebuah universitas di Indonesia. Bahasa Indonesia adalah bahasa terbaru yang saya pelajari. Belajar di Indonesia telah mengajarkan saya banyak hal dan membuat saya lebih dewasa. Saya mendapat banyak teman di Indonesia dan saya jatuh cinta kepada mereka dan orang-orangnya Indonesia.